pjeva Leona Rogić koja stiže iz Zagreba. Leona ima 8 godina i završila je 1. razred osnovne škole Marin Držić u Zagrebu. Voli pjevanje i ples. Već je nastupala na festivalu Zlatna pakulja u Rožajama, a na festivalu u Mrkonjić gradu osvojila je 1. nagradu. Da je čujemo! Aleksa, učestvuješ i ti? Što si hoće?